Ciamar a bha thusa a' gabhail fois? Cuairt dhan tràigh? Yoga aig briseadh an latha? Uisge-beatha. Dhòmhsa, surfadh a th' ann. It'll come my way. It'll come my way. My Tha e a' toirt dhomh ùine airson smaoineachadh, beagan soilleireachd, agus cuideachd a' toirt dhomh an cothrom airson rudan a chur air cùl m' inntinn. Ach o chionn ghoirid, tha rudan air atharrachadh. Agus tha dòigh-beatha ùr aig mi fhìn 's mo charaidean, agus 's e sin dòigh-beatha neach-surfaidh proifeiseanta. Tha barrachd ùine air a bhith againn airson cur-seachadan, airson na rudan a tha a' toirt spionnadh dhuinn a dhèanamh. Tha seo air a bhith na thlachd mhòr dhomh. Tha mi a' faireachdainn nas fhallaine agus tha e air buaidh a thoirt air mo chuid slàinte. Chan e sin a-mhàin, ach tha an coimhearsnachd anns a bheil sinn an sàs cho faisg 's a bha e riamh. Buidheann bheag de dhaoine aig a bheil an aon cur-seachad agus tha iad a' coimhead a-mach airson càch a chèile. Leis gu bheil an t-eilean dùinte agus às aonais luchd-turais, tha na tràighean air a bhith nas sàmhaiche na b' àbhaist dhaibh a bhith. 'S chan urrainn dhuinn gearan mu dheidhinn sin. Just a little hand, just a little. Ach feumaidh mi bhith soilleir. Chan e surfer proifeiseanta a th' annam idir. Ach chan eil sin cudromach. Fake it till you make it. 'S a-nis, tha an saoghal a' dol air ais chun an àbhaist, agus cumaidh mi cuimhne gu bràth air an t-samhradh grianach, na tràighean falamh, agus cò ris a bha e coltach a bhith nam surfer proifeiseanta. My home, my own.